ipalaganap na, ipatupad na, ipagawa na. Nung imbalang sarili yung, eya makalakan, mamitbit yang kainan. Kinguli na niti, mingat kayo, ampon pakamalan yung, ingbye ape param nanit ang Diyos kaya kayo. Di na yung disiplina, ingbalang kasarili na niyo. Maging maingat kayo, kingati yung pamangan ama kaya pagkarapan niyo. Pakatandanan niyo, ing ninuman, apasyasane ing kayang tundun, panyatang nanitang oras, at nung hirasa niya, mapakliyaman iti ala ng panulo. Kinguli na niti, lonyo ingke kayong panahon, sakit na masolo, tune iti papiglo, nino ing panulo. Nune man, manibatan ke kongan. Ketang bane-bane, ay sasane yung itang tune katuruan, ampon katutuan. Kinguli na niti, misasan metong kayo, mipapanyaw, parati yung daramdaman, kareting banal, ayati yung titipa harapan niyo. Parati dang ipagana ka, banten niya ing balang sarili. Ingatan niya ing balang dapat yun. Ingatan la ding balang katawan niyo. Banting upayang nung miras na itang oras apamang gulot yu ketiking yato at marap kayo ketang metong a Diyos asabi yu may kayari kayo misadsad kayo ay ganap yun na ing balang katungkulan niyo. Kinguli na niti, dakal pang kabiasnan, tinapeng alang lebadura, ing malyari yung aramdaman, kapamilatan daring ke kayong kapatad. Pakikwanan yung at parati kong sasabihan, dingke kayong dapukanan. Katmuan mula, kingati yung tunay kabiasnan, ampon kalam. At ebukod sana iti dinapukyu karengke kayong lulanan. Nune ipaltoyo, nung nanoy itang kalamnana, aburi ng ngakit nitang Diyos, kingulina nitang mayap yung dapat. Makanyan man, eyo kakalingwan, at etutok ng kayong. King pamagnobena yun. Waman tahimik ya, ing panahon, dapat epaken mayayari. Ingati yung subok, ampon magbadya. Lulang, amalyaring magbitbit pang. Masikan na angin, at asaksan yung pasibayo. Takalabye, ingati yung midani. Laganap man ing krisis, ing danop, kinguli na nitang kalakalan, ayati yung paitas.
dapat manipon kayo. Karetang pamangan aye masisira. Uling magkang iti lalo pang mitas. Bayo miras ing Disyembre. Kinguli na niti, iyang lugod ang punsaw. Tutok ng ing pamanalangin niyo. Maging dingke kayong kapatad, ayating kapanandaman. Iabeyo kingke kayong karalungan. Ibyeyo ing nanumangke kayong katungkulan. Physical man, ampon espiritual. King lugod ampong saup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espiritu'y Santo, lakwan den
Magandang umaga po. Pagpasensyahan niyo na po kung ako ay inuubo man. Sa tawag ng tungkulin sa Diyos, dapat po tayong tumayo. Una po sa Panginoon, pangalawa sa ating mga magulang at sa aking mga kapatid. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pong tema, kabuluhan ng pagtanda. Maganda po ang nasasaad kung paano nung bata tayo hanggang sa tumanda tayo. Kung paano tayo ay narito hanggang ngayon. Tayo tumanda na pero ngayon ay narito tayo dahil sa Panginoon. Ang ating pong paksa ngayon ay napakaganda. Narinig po natin ang mahal na batlaya kung paano isinalaysay niya sa atin na ingatan natin ang ating kasarilinan. Ingatan taming kaya katamong sarili maging king pamanggalo, king panglabas o king pang-espiritual nga na pong sinabi. Ano makanano pega nakana naman kaya katamo. Hing daratang nga panahon. Pero kaya katamo pong atsyon na king kasalpantayanan na ini, alatapon tako tuling baluta mo at yuta po kayo. Anya na po kasanting meto nga manuparan ng meto nga tao. Nano yung puitang damdaman a pagsubok. Pumigaga na ka uling kaya bineng Gino. Ya pong salpantayanan tamo ito, aduan tangan at panibala tangan po kayo. Yung kaya katamong biye, uling itamo, ya pong linalang kaya katamo. Metong tamo pong singo kaya tiking yato. Sinabi na po ng banal nandin. Anong mga nano sinabi na? Bayo mag-Disyembre nung malyari mo. Manipon tampamangan, itang malalaso. Uli pong dakal kanong kaladong masintang. Diyan kanong makaslaging aldo. Yung kapagsubukan datang niya. Anya sana po kaya katamo. Itamong at yung kasalpantayan ng kapatiran na ini. Na nakatapo kaswelo. Ingita mo at yung takeng katuruan na ini. Ni mula tamo kayong makanya nakasalpantayanan. Anya, kaya pong pangay tsuta ngay ni anong makanano sana po rin kaya katang espiritu, makanya la pong may pakapsi. Ne po, pulutan niyo po itang hanggang masanting. Ngayon pong kawarasan na iti, yung kaya katamo pong tema na po kasanting, dumakita mo po kening 1:21:18. Manimula tapo ng mga nantamig simula. Nga na po kening 1:28. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo. Nang iwi niya po yung makasulat, ane po kasanting, anong mga nano niyang malatika, ang kakimigbahin tao ka. Melaya ang ginalo, kaya ang gamburi mo, pebriana ka ng Diyos. Pero ngeni po, nung arantang ngeni, at yuta po keni uling, kining idata na ngayon ni may bigkista mo, king kapamilatanin kayo sana kaya katamo. Yang ini po, ingeta mo buri, po makanyan. Naka po makagawa kitang buri mo O ning buri na po, hanggang kaburyana, pamintuan tam. Anya na po sakit. Ing tunay mamintu king Diyos. Ni katuldik mo po. Inga pong Ginoo. Metong ng mali mo, mawala na nga po itang depotan mong mayap. Andiyan sa po yung kaingatan, kaya katamo balang metong. Itapong manuparan, pakanya na pong sa salasending espiritu, ingatan tamo, maging kimpamanyalita tapo. Isundo tayo po kining Kawikaan 22:6. Ayali po pala, ibalik tayo po kining 2 Korinto. Ini pong tema tam. 2 Korinto 4:16. Kaya nga hindi kami nanghihimagod, bagamat ang aming pagkataon labas ay pahina, ngunit ang aming pagkataong loob ay nababago sa araw-araw. Lawin niyo po ne. Itamong ini, yung katawan na ini, sasakit siya. Ne po. Pero ngayon, kini pang lugta po kayong kasalpantayan ng tamo, mag-aral ta na kayong espiritu, kayong espiritual, mamintuta na.
Itamo po, metong magkaya kayo. Karas na po ni Domingo, anak ka po kaya nakatawan. Uling mesese naka, buri mo simba ka. Yapong po yung spiritual, yung kaya katamang pilubluban. Anya itapong kainan, kaya katamang sarili. Nanuman yung darandaman mo. Karas na po ni Domingo, basta agyo mo lumangat simba ka, biyaming katulirana. Itapong adwan mo, may panuwanan. Sundo tayo po, kaya ni pong, dito sa Santiago, hindi po. Roma 7:22. Dito po sa Roma. Sapagkat ako'y nagagalak sa kautosan ng Diyos ayon sa pagkataong loob. Po makanyan. Itamo maswelo taan, uling apatula tayong Diyos. Kaya katamo ka sarili, kaya paman yung bata mo, apapatula tayo po. Yung Diyos, kaya tangitamo kamalayan. Makatupad tapo kayo. Anya, kaya pong pantauli, dito sa Kauliwalang Kawikaan, 22:6. Ito po ang panghuli. Turuan mo ang bata sa daan ng dapat niyang lakaran at pagkat tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Den po nga anak tamo, ngening malatila pa mo iyan ang tano po kening katuruan na ini. Kalupara mo po rin ikita mo anak ngeni. Den kaya katamo anak, ikayo man po may anak, maswelo kayo, patsay nga anak yu at yuketa. Imburo na sabayan, pamintuan ako po, kaya tang kaburyan nyo, lalo na kayo pang spiritual. Anya nakatapo ka swelo rin anak tamaya, nagtalakyan ng katuruan na ini. Anya sana po, kaya katamuan, titang panabilyan na ng espiritu, kaingatan king kaya katamong sarili. Dapat tala pong gawan ba yung Diyos, makanyan tayo pong patula. Ang gana ko niya po kayo ni Dakal po. Salamat. Mamuntukan da po rin kayanakan. Kaibat na po nini, magsadyaya po itang kayanakan mo naman taga mula ning Eden. Ako rasa. Maya Pabengi po. Ay, sorry po. Magpakiligo mo po. Baka umigising. So, nagsilita po sila Tagalog. So, magtatagalog din po ako. Isang magandang gabi. Una sa Diyos. Ay! Ay, hindi na po. Tutunan po ini. Tutunan. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Una po sa Diyos. Sa inyong mga magulang na walang sawang sumusuporta sa amin. Sa mga kapwa ko kabataan. Ang tema po natin ngayon ay kabuluhan ng pagtanda. So, maging niya pong metong maulagaw, maging metong yating kahulugan nini, nung ita po, tinukita na keng turunan ng Diyos. At halimbawa, ikatangan po, anak na kataning Diyos, niya tuturo na katamo po, kapamilatan po kareng banalabat layang titipo, na ituturo na katapo keng wastong dapat gawan. Halimbawa na mo po, ikaming anak yu, na bilang ikayo pong pengari, na sasabihin nyo po na papunta kaya pa po, ikayo pabalik na kayo. Pablasang dakal na ko po dela ng kimbe, kasakitan. Nune dahil po itang lugod yu po, kaya kaming anak yu, tuturo yu kaya po kayang wasto. Pablasang istubong bisan, ikaya pong anak yu, mga lingwang kaya po, medyo masyas kaya po buntok. Medyo mo po naman. At makatido ako pa po tinalakad ka, gagalgal ko pa rin po. Hanapin po bane-bane. At ana rin po yung sinabi na po ng banal kay ni Galasio. Po. Na sinabi na po kay Galasang 6:7, huwag kayong padaya, ang Diyos hindi nagpapabiro sapagkat ang lahat na hinasik ng tao ay siya namang hahaniin. So, ita po, hanapin po, yung Diyos pabiro, dimdam tayo po kayang banal. At kay, nano ko rin, na haba pong masiganta mo, mga yan tapong samantalanan yung pagkakataon, na mga yan tumipon po, kaya ang pibadyan na masisira.
na papanako ning kalupatapong tao. Pablasang anapin po, ing sarili tamo po, yang aligtas tamo, etaya po aligtas ing giratang pengari, o ima, nano ka rin, mga yung tamang pagsikapan, nano ka rin, manatili po saning, in lugod, in bawat metong kiratamo, bang datang po yung aldo, nung no ka rin naman ng Diyos, at nung ngini po, abe-abe tamba, kung datang po yung panahon ka rin, abe-abe ta rin po, at dakal pong salamat, kaya kayo pengarimi, na alang sawang susuporta, na panayo kayo pong tuturo, pablasang masyas kayo mabubuntok, mga nyo kayo tuturo, palakpakan tala po, din kaya katamong pengari, at itinamo po yung sabi ko, pasensya na ko po, magumpisa ko pa po, kumbaga kaya sisyak ko pa po. At dakal pong salamat kay kayo. Pasensya na po. Pong kabataan tam. Magsadyaya po itang kaya katamong kapatad Noel Basilio po, Bisaya po ata magsiyo. Papurit po at pasasalamat kitang metong nga Diyos. Pasibay tsuta na naman kini. Bang kanita galawan tala din kaya katang balang katungkulan. Muna po king Diyos, kaya kaming pengaring ganaw po karang kalupa kong kabataan. Ing tema po tamong ini, kabuluhan ng pagtanda. So, ana po kitang kayang referensya, ana po kining kadwang Korinto, chapter 4, verse 16. Ano po, kaya nga hindi kami nanghihimagod, bagamat ang aming pagkataong labas ay pahina. Ngunit ang aming pagkataong loob ay nagbabago sa araw-araw. So, eta mo po pigaganakan, kaya katamong pangay nada din kaya katang physical laman, nung gagawa ta naman po ketang kaburyanan ng Ginoo. Makanano tayo po waring adinan, kabuluhan in kaya katamong pangabye keting yatong iti. Nune po gawa tamong mayap at detang balang darabdaman tamo king kaya katang banal, makanyang tala pong dinan katawan laman. Ana po ning banal nandin, eta na po kano, migagana ka, nung atin tanang sandata, ang ganamang balang gamitan. So, eta na po migagana ka, uling, nung lakwan tayo man iting yatong iti, at makanyang mawala yung biyay ni, makanyang detang dapat tamo aarapat keti, aagawang mayap, makanyang idalatala po ka rin, at makanyang ila po ing, deti po retang pupulan tamo. Ana po nitang banal nandin, ni dinatang, makanano yung adinan kabaldugan ing panga at chuyu keni. Makanano tayapin pong adinan kabaldugan ing panga chuta keni. Di ba po dapat eta mo kabud makiramdam, nunedaptan talaretang balang kaya katang daramdaman. Eta mo po kabud at yung luluklok ken bang kanita, eta mo po kabud at yung ken luluklok, bang makiramdam, nunepo din ang tala pong katawan laman at di na tayo pong kabaldugan ng kaya katamong pangabiyeketi. Na po ning kaya katamong tema, kabuluhan ng pagtanda. So, eta na po panenayan ni Tangaldo na mirate tamo king kaya katang pagkeran at makanyan manyawad tamo king Gino pasiknangan mo ko bang kanita galawan ko pa din kanakong tungkulan. Eta na po panenayan nita. Nune po ngeni po nga tintanang sikanan at persal laman po. Makanyan tanala pong galawan din kaya katang balang katungkulan at etala po pagkapilitan gagawan deti. Nune po pagsanayan talang gawan deti. At ana po kening Mateo chapter 25, verse 13. Mga puyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. So, eta mo po balo nung kapilan nakatamo ko na ni nga pong Ginoo. Eta mo balo nung ang gaya pa kapilan ing sukat abinya na kaya katamo. Nya po ing balang aldo at kaya katamong daralanan, maging di na tayo pong kabaldugan. Nung kunyari mo po, di ba? Imbalang aldo adaratang kaya katamo, iti po metong yung blessing. So, gamitan tayo po in kaya katamong pangisnawa, in kaya katamong physical naman, bang kanita po makasaop tamo. Ganaganang blessing na po kaya katamo ng Ginoo, po porket, makwalta ka, apin mo ito itang blessing bibiyena kaya ka. Nune po itang pami aldol do na makatalakad ka, at achim pangisnawa mo, iti po blessing na kaya kat gamitan mo po itiking mayap. At ana po king
Sabi dapin po king Galatia 6:7 ing gayang 8, no nano'y tenam mo, yain pupulan mo, at ing Diyos e pabiro. At ana po ning banal din, dapat kilalanan tala detang atilong matulid. So, kilalanan tala po detang matulid king arapanan ng Ginoo at makanyan tala pong daptan. At tanamo po, babalik ko na po yung mesa king malugod at tinalan. Ay, brother, no po. Chuya po. Muna po keng kaya mong malugod Diyos, katwa kaya kong kanakong pengari, po kanakong kapatad. Hindi po miras na naman po yung kaya mong aldoning kaya mong kapulungan upang pakangalan tayong kaya mong Ginoo. Iya ko po, tinalakat ko kayo ni hanggang basta man, ko saan magsalita kayong babo, dininan ako pong kawakasan kaya mong mamuntukan. Bukay ko mo po sanang magpasalamat kaya nga pong Ginoo, munang-muna kaya kadwa kaking kaya tamang kapatad. Iya ko po, metong kong isa pong magpaptato kaya kanakong sarili. Nung makanano pong mirasing sunod-sunod pagsubok yung kanakong biye, oneng baliwala po ka na ako ito, sabi ko po, makanyan mo talaga. Iya ko po tinggap king kanakong katungkulan king alawang bansa bilang guardian, metong ko po karing may nalakad, may king posti, king sentro na ning IKL, king Dubai. Kanya po tinggap king kanakong katungkulan, sinabi ko po king banal, tatanggapan kayo ka na akong katungkulan na yun. No po palang tanggapan may itong katungkulan, mo kabut. Di na akong mabayat pagkasubukan ng apong Ginoo. Pero, ako po pinansin ito. Sabi ko, makanya mo talaga. Hindi pong nasa pagsubok kami niya na kanako, pili na sabihan kanakong pangalbit ka kanako ini. Yung sabi ko po kanako, sarili, Diyos ko, patawad. Uli pong di niya na akong kapagsubukan ng kanakong inkakta mong banal. Yung kanako po supling, dela kaya kay mga biyasa. Yung sinabi na po kanako, ingan ako, grabe na de po tinggap kem buong Pampanga. Yung sinabi na dalaki ken San Lazaro. Sinabi na po ning kana akong pengari, na yung desisyon mo. Yung sinabi ko po, minisip ko, minakap ko kem babo, at pinyak ko din mata ko, Diyos ko, sit mo ka na ako nung nano po yung kana akong gawan. Nung nanuan po yung kana akong pamagkulang, manyawat ko pong patawad. Di na lang po kayong kanakong isiping no kanyang kayang kasalpantayanan. Metong kang mi talagang guardian, metong kang pundasyon. O ba't favoran mo? Yung sinabi ko po kayong kanakong kapatad, at nung pwede, dalate kayong sibol. Panamdam ko po kayong kanakong kapatad, nepong kasaya, yan mo yung paninayan ko kaya kade, uling eda ka bring panimunan. Iya ko po niyang lako din kanakong supling, ing tenam ko po kayong kanakong sarili, may balik yo, metong neng alang mali, uling pong tang kabilyano. Hinaos na ako po ng espiritu kayo ni, sinabi na, anak, panatag mo yung sarili. Anak mo, alaya sakit. Yung sinabi ko po kaya kanakong sarili, Diyos ko, makanano yung alasakit ng kanakong supling. Kabang keng panakit ko kayo, alana. Ako pa po rin po manwala.
ko pa mo rin linom kay sentro. Yung sinabi ka na akong mga di ka. Kadwa pong aldo, simpunganin ka na akong anak. Linom ko kay sentro, sabi ko, Diyos ko, nung pong ating kumampong linom kaya isip ko na, ako manwala, manyawat ko pong pasibayong kapatawaran kay kayo. Manyat ko pong meto nga, pasibayong pagkakataon, para itulit ko din ka na akong kamalian. Hindi po kaya katamo pong kapatid, nung alimbawa pong metong kayo kana ketang milyar kayong kanawang sarili. Ang gaman po yan itang kanawang kapatid, ameko, wag yung tanggapan, aalani. Dahil po sasabi ka na ako na, o ba't mo tanggapan? Kabangin kaya kang kapatid, masaya niya. Sagot ko po karela, metong kumupong tao. Ena ako man Diyos, ena ako man kayong manamdaman. Then kung kana akong kapatid kin Dubai, every week pupunta lang ako, papasyalan ako. Ako sabi da, no kanyang guardian. Sabi ko po karela, yun ako. Ginawa lang po may itong guardian pero ay ako peditan. Huling mamasa lang pagbalik ko. Hindi po milyari kana ako, yung meto nga bagay ngayon ni, ako naman po sasabihan kaya nga kapyo na gawan ko yung kanakong katungkulan. Subukan ko nung agyo ko. Kasi po masakit po yung mga ko, masakit yung papawa, masakit yung tangwanan, yung banal. Kaya po sana kaya kanakong kapatid na pampengari, tanay po susubukan yung kaya katamong Ginoo. Uling kaya tamo pong Ginoo malugod ya. Anapin ing meto nga pengari, como pinalo ning meto nga anak, enane kalukuran ing kayang anak. Ali po. No pong pinalo nakatamo ning apong Ginoo, tamo po tatanam sakit loob. Uli pong betong ko pong patutu. Iya ko bilang pong bang almost 4 years di ba ng simbahan. Dadala ng kemo yung sentro karin, akit ako din kapatid teka manik. Yung sinabi ko, ala na akong kakapatan lungub keng metong kabagayan na yan. Uling, yung pagsubok kabinyada ka na ako, mabayad siya. Tamo po gagawa nito. Sana po, nung nanuman po yung pagsubok, ingisipan ta mo po kabaryanan ni nga pong Ginoo ni nakatadi ng subok ni nga pong Ginoo na etamo agyo. Pasalamat ko pong madakal kayong kakatamong mani muna, kayong kakatamong pili, kaya kayo nga po, kayong sinapan nyo yung kanakong supling pegi panalangin. Ako po kalingwan ita. At sana iyapin na po yung kanakong pamagsisi nung nanuman po sana yung kanakong agawa kayong milabas. Sana yung kakatamong kayong babo at dinana ko pang may itong pagkakataon. Ita mo po, matakapunta ka salamat. Sister po, mangomustaya po at atin yung buring ko, mustang kaya katam. Oh, ala ko pong balong sabihan pero po pakiramdam ko po kanini mga 40 ko po king lagnat. Pero po yung nga sabi ko, sobra pong masaya. Sobra ko mo po kasaya uling king medyo maluwata panahon. Miras kong mapayapa pa si Bayo kini at ikita kayo nga na ala pong kasing sayain ka na akong panandaman.
Makanyan man, sobrang kinawa ko kung lungob king pisang panini kanya. Hanggang pampong medyo mangalwa ko pero puwing daradaman ko kanini alang kasing saya. Umangal ko. Ano po ba isa? Sabi ko na mo po, kumusta na mo ngan? Pasalamat ko po king apong Ginoo. Alagpusan ko nga ni ganaganang medyo subok, uling malawot ko king pamilya ko. Basta po sobrang saya. Na po lumbat kanyan panayda na akong kakayabe uning king mga labasan medyo binilang pong 7 banwa. Ininamo po, salamat ng dakal. Siklod na kumungan po karing hanggang makatwa kaya salamat pong dakal, lalo na po kaya kayong manungkulan. Ang po karing gana-gana. Ang ganan ko na mo po, Kenny. Umangalgal na ako po, po mabunsul ko. Salamat na po, nakalking tinalan. Maraming salamat po. Yan po ang ating naging pag-aaral sa umagang ito. Napakapalad ho natin sa umagang ito dahil po magnervyos la po. Magnervyos langan po rin magsalita. Dahil po ang pagsasalita po dito po sa harapan ay hindi po kagaya ng pagkukwento lang sa labas, no? Dahil po ang sasabihin ho natin dito ay pawang yung nagagawa ho natin. Kagaya rin po ng sinabi ng ating kapatid na si Brother Noel, ay siya po ay nagpatotoo sa kanyang mga nararanasang mga pagsubok. Itamo po, sabi na ning Kasebian, ala kanong tud esiklaut. At alang pusong elambut, potang ing Diyos yang kumalbit. Kaya po makanyan. Panwalan tamo po ita. Hanggang pong nutamo katapang bilang tao. Ne po, nanumang labanan, nanumang pagsubok king biye, agyutamong labanan, o agyutamong ipanpan, agyutamong ignore. Pero pota pong ing Diyos, iya po yung kumalbit king kikatamong puso, potang dingmal king biyatamo, antimong kikatamong supling, antimong kikatamong pengari, ila ng kakalbitana. Lalambot tamo po. Nanggad tamong aisipan pong may babalikwas siya yung tao na sabiyana, talangaya banwa, igpapatawaran mo. Ya ing parati ng sasabihan ning tao. Pota pong ing tao oy tamo na lelanganan ng Diyos asasabihan king santong ebanghelyo na itamo lelanganan katamo ang timong kalarawa na ampong kawangis, lalaki ampong babay. Means, bring sabihan, antimo itamo, lawentaya yung para tamong tao na nung lawentamo, nakalupa ning kikatamong Ginoo. Nalawentamo yung kikatamong sarili, kawangis tayo yung Diyos. Anya alang patugot, ding kabyasnan, apati para ring banal, pablasang ing tao ngay ni, ingakakit yung tao ngay ni, at inyang adwang kasangkapan, bang malyaring galo yaketi. Lela nga nakatamo ning Diyos, kingating laman. Lela nga nakatamo ning Diyos, kingating espiritu, bang galo ya po, ing katawa na akakit yungin. Ing laman ay ni, alayang balo. Ing laman ay ni, alikabukyam. Ing laman ay akakit yung ay ni, panyatang naningaldo, muliya mo po king gabon. Dapat, ing pagalok, ing laman ay ni, ing darandaman yung boses ay ni, yapin ing espiritong pigkalub na, kaya katamo ning Diyos, apan samantalang mi katawan tao, na ini alang patugot, lalam na ning kaya katamong pamagaral,
pawagasane, pawagasan tayo yung espiritong kakatawan kay katamungin. Kapamilatanda, ding mangaya payamanong darandaman tam. Bang may git, ing espiritong manuknangan king katawan na ini, maging pinuya. Anya po king mihayaliwang paralan, ing Diyos, makanya nakatamo pong papandayan. Uling, anggang anak nakatamo po, diri na nakatamong test, diri na nakatamong pagsubok, nung nukarin tamo ang katibe. Nya kaluguran na kapatad, ako man po king kikatamong pangadsyong pamanalakaran, king kasalpantayanan at yung tinggap tamo ka rin kikatamong gamat, nang minsan po, daratang mo naman kanako ing kapigaganakan. Kalupa na ning sinabi na ning kikatamong kapatad, anong minsan, obserban ko la po rin kikatamong kapatad na daratang keti. Ita pong anak na ning balik ke po kitang anak na ning kikatamong kapatad na Noel. Hanggang ako rin po kung rin buring tanggapan nung ako kayang sarili ko. Kitang datang niya po itang kayang supling o yung kikatamong kapatad, keti makambulan siya po. It's 2 weeks ago po siguro. Migistay ang 1 week, keti king Sibol. Anya pong datang niya yung anakayan o yung supling na ning kikatamong kapatad. Yatad de po ring sa pambayabas, keti. Anya pong buat minema lambutsing anak. Maputlaya. O sabi da, padala de king Manila, o te edela Manila. O sabi na po ning lolo, mangailangan mo ring maragula financial. O nang sabi na, aliwaying kasalpantayanan ning tao. Yung kikatamo pong kapatad, agamit pilang pungaldo, pilang oras, kitang pangay stay mi kiyang balemi, sabi da po pintalanda kami bengi, eda kedisan. O pat pepalwat siya po yung antikanyan na bagi. Pota pong malalana, karintamo po papiglo. Ako pa mong sinabi na po. Antiyan yung kikatamo pong gamit ako, masakit ya darandaman. Sabi na po ning matwang tala salpantaya, manyawad ka king Diyos nga na, salpantayanan mong sikang kaya na. At panibala mo king Diyos yung sablangan. Bah, ang makanta po, ami pong mga yan. Tinukinakeman po, yan po, timong papatutuanan ko kaya kayo. So, yung anak po, delade keng sentro, malambot siya po. Sabi napin ning banal, kay katamong kapatad, duling burida reng biyasa, midalayapin po king San Lazaro Hospital, edene po tinggap keti, itapin po midalaya keti. So, sabi na po ning banal, espiritu kaya, metong yamong pangalbit, nanong nga ng takot mo nga na. Naingkaya kang anak, kalaya mang panandaman. Ngani po pala, metong nga bage, ingat siyo kaya ka, misabi-sabengan. Ne po, dala na po nitang ingkayang kabilyan, kamatutuana na po, at alasawaya po yung anak, at inyang daralang pungol, sabi na po ning banal. Anya, kayabi na rin po nita, susukaya po yung anak, ang pong malambot siya, uling nga makapangan masalese. So, pilang pungal doon pong obserban miya po Kenny, ang gangken mong awos sampong text, karening kapatad, nung minsan yakman po makadat ang Kenny. Pero ita pong bengi, nung minsan sisilipan ko la, pupuntalan ko Kenny, matudtud neman. At itapin po, iyan po yung anak, isipan ko pong atsuya siguro Kenny, balami ikit Kenny po. Iyan po yung mysterious na etamo po abot isipan. Kaya katamo pong talasal pantaya. Na po, nuka rin po karagul ing pamaniwala na ning tao. Pota pong ing Diyos, yung malyaring mamilatan, uli pong ing biyata mo, pigkalubne pe param ne kaya katamo ning Ginoo. Numan kabayat ing pagsubok, ake katamong daranasan. Ne po, magtapat tamo ang pong makisabi king Diyos. Ating Diyos kalupa niya naman, ing meto nga pengaring karing anak tamo. Nung minsan ding anak tamo po, magkamalila rin. Lalo na rin kaya katamong anak kaya anakan ng pong, dengan pong anak tamo. Pero oy ni po yung sabihan ko kaya kayo,
na antiya mong pakiwangis ko king katamong Ginoo. Ing Diyos po hanggang nanong gewa tamong kamalyan potang itapatay ni. Buong puso, buong pangataw, susurrender tayo kaya. Ing Diyos makabaya po ing gamat na bangidwang ne kaya kaing patawad. Makanyan mo naman po kaya katamong pengari. Karing kaya katamong anak, although magkamalila po. Nung minsan nasasabihan ng tala po rin kaya katamong anak, uling, tala mo po buring miparoro o miras ketang matsurang impluensya ne po, king kaya katamong lipunan. Ngayon po, king kanakong pamaglakad, anya asabi do po rin kaya nakan. Nabengi po, may kapag karempong kaya katamong kabataan, nungoldo man po balo rin kaya katamong mapila na kapatad. Atin niya pong programa o atin niya pong pahiral batas karing kaya katamong kayanakan, yung kaya katamong balen, mabalakat ang timurin yung kaya katamong baryo bikal. Karing kaya katamo pong kayanakan, minor age, mika atin la pong curfew rin, 10 o'clock in the evening po, kailangan na tsuno karen baletam. Nya po, nung minsan din kanay katamong supling, painto ng tala. Uling, metong lapong tatay rana ning kikatamong Ginoo sa sabihan tamong magaral tamo, pota po, metong karen kikatamong kabataan, payaws ding pengari na, ne po, payaws ding kapitan ning pengari na, na yung metong nga kabataan na magaral king kasalpantayanan, ne, ini po, may karpyo yun. Ne po, malati na mo pong bagansya, may karpyo na mo po. Ne. So, kailangan po ka rin yung kikatamong anak, pag anak po, kaluguran na kayanakan, uling maging yung kikatamong kasalpantayanan, naburi na naman, ingat yu kayo kitang mayap, alakad. Anya, sana po kaluguran na kapatad, ita mo pong kayanakan, ing kapigagan na kanda puring kaya katamong pengari, eyo sana rugo mamarokan, hanapin. Eyo po sana dirinan matsurang alimbawa iti, nung sakali man palagi dako pong palalaanan. Uling masanting ne po itang paneta mo pong mipaganakan, bangkanita etamo po mipalaot. Yan po ing kaya katamong pamagaral, king kaya katamong kasalpantayanan, maging ing espiritu sa sabyana kaya katamo, ingatan na katamo ning Diyos, dapat ingatan tayo ing kaya katamong sarili. Uling, nung sabyana ning tao, ingatan na nako man ning Diyos, munta aketang piligro, ba, hanggang ingatan na katamo po, nung yatamiwas ne po, balo tamo pong ating laban, munta tamo po, ba, may pakarok. Tamo po ne po. Masanting ne po itang mimiwas tam. Anya kaluguran na kapatid king kasalpantayanan. Ding bage amalyaring lakbangan na po ning tao. Tuturo na laki katamo ning banal. Bangkanita. Ing meto nga talasal pantaya. O ba't na sinabi ito? Eya maglili. Ing bering sabyan. Anya kailangan po kaluguran na kapatid. Ding binyedang minsay apawagada kay katamo ring banal, makanyang tala pong tandana ng pong itarap karing kay katamong puso. Ang timurin ng paganakana kay katamo ning banal, sabi na, ing palagi nga nang misasabyanan nga na, nung pasyasane yan ang tundo na yan, nung mapakliyang tundo na ini, ala nang panulo. Sobring sabyan, kaya katamo ya pong talasal pantay ni. Nung itamo po, mimula tamo king antikaniting kabiasnan, mimula tamo po king antikaniting pamagaral, na ditak mo pong tuga, ditak mong tugon, mamatras tamo. Babali wala tane po ing katamong katungkulan. Po antikaniti ing pamananggap tamo king katamong tungkulan. Uling ing tungkulan, abinya na katamo ning Diyos, kalupa na ning kapatad, alang patugot, potang gampanan yan. Alang patugot ing Diyos, kakalbitana ka. Alang patugot ing Diyos, panintunana ka. Uling ing kikatamong Ginoo, nung anak na ka ning Diyos, potang alaka king kuralan, dening dakalareni.
Dening dakala makatipon na rin. Itang metong panintunane. Ding siya mapulot siyam nga na lakwa na la panintunane itang metong atupang mewala. Makanya niya po yung kikatamong Ginoo. Kingalang patugot titigtigana la rin kikatamong puso. Bangkanita gawan tala retang tungkulan ami pagkalub kikatam. Metong kamang talapakirandam, metong kamang opisyales, nanuman po yung katungkulan tamo king kasalpantayanan, malyaring gampanana ning tao. Gawan tayo po kitang mitmong katapatan, mitmong kapinuan. Ne po, uling ang Diyos po lalaweya king kikatamong puso. Anya, sabi napin, anak, pengari, kapatid, etaya aligtas. Nunay ing sarili mo ngay ni, ya ing kikang paglakaran. Ya ing kikang gawan, metong nga obligasyon mo. Sabi napin, palagi, bantentala ka no rin kikatamong sarili. Uli pong ila rin kikatamong kalaban. Ne po, potang sabyanan ning sarili ngay ni, balo na naman ning Diyos. Hanggang ngala o king sentro. At yun naman ning isip ko. Ne po, makanyan nung minsan ning maging sangkanda ring mapilan. Kaluguran na kapatid, king kasalpantayanan, king miyayaliwang bagi, ing obligasyon tamo, makanyan taya pong gawan. King miyayaliwang bagi, atin ngan pong, ating sistema, king kikatamong pamanyapat. Nung atatandanan niyo po, balikan kay itang minunang sabat tamo. Sabi na ning banal ay Espiritu, ing kikatamong pamanyamba binggitane po. Yako po, palagi kong sasabihan, ing sarili ko ngayon ni, katulad na ako mo ning metong amagaral, o ning metong ataga pagobra. Ya ing kanakong atsuking kaisipan ko ini, nung metong ko pong makipagobra, metong ko pong magaral. Ne po? Ing magaral nung sakali lulubyang alas 7 na po ning abak. King eskwela. Yan naman po payatad alas 7 mismo. Bangon tayo king eskwela. Ing anak payatad ya po before 7. O ing magobra datang ya po bayo alas 8. Ikayo po, metong kayo namang magobra. Sano po ing pagobra nyo? Sabi napin ini, pamagaralya mo po ini nung sakali man. Ne po, ing tutu nung minsan etaya po apanpan. Ne po, nung ing kikatamong kapagobra, ing kikatamong ginung Diyos, apong ginuya po ini. Nung ing kikatamong ginung Diyos, yang kikatamong kapagobra, tinggap tamo king kikatamong sarili, kailangan po, nasanayan tayo ing kikatamong sarili. Ne po, kitang makagawa tamo po kitang karampatan. Uling, metong yan naman pong pakibatan tam. Metong yan naman pong malyaring kikatamo balakid king obra. Akong sumabi. Bakit po? Potang mituturo tamo sa sabihan tamo mababiyasa tam. Sana kitang mang pelalong mangalati amalyaring dapat ng tukyan ning meto nga talasal pantaya at tukyano po. Anya, sana po kaluguran na kapatad, ikami pong kapatad yung manungkulan, ako po ang timong tuturuanan nune. At yung makasalale mo naman kay kami, kay kayong kaluguran na kapatad, na malyaring parandami ang pong sabyan nung nanoy itang dapat, uling kargo da kayo naman po. Uling sabi na, metong kayong talapakiramdam, metong kayong manalakaran, ding makiramdam kay kayo. Konsensya de kargo da kayo po. Nung sakali man, may ngari mo, king metong nga magaral, metong nga mestra. De pong kikatamong mestra, berida po ring karelang estudyante, gana-gana makapamasala. Berida po ring mestra, ding karelang estudyante, gana-gana mabiyasa la po, ne? Makapamasaya, makapagplasya, makapagminus siya.
makanyan mo naman po ikaming kapatadyo, ing biye iyang pakilaban, dening dapat tanga reni, ila po ring maging guyab ng tamo. Sabi na, ing Diyos e pabiro. Niya, karening kikatamong dapat kailangan etaya po payal yan. Nung tune, itamo tinggap tayang mabilog king kikatamong sarili, na ing malyaring manigobra kikatam. Tinggap tayang manyaman, maminto tamo pong manyaman. Iya po ing malyaring gawa na po ning metong nga talasal pantaya, at metong mo naman pong paganaka kikatamong ngeni. Kaya pong tutuking Sabado, ay, Domingo. Kadwane pong Domingo yan. Kaya tutuki, October 14 po. Gat panapon po, paganaka, atin tamo pong lakad, kaya tang katamong kapatad, sekretary tapong pasadyana ning banal, kaya tang milabas, paganakayo po na po. Ila po ring malyaring daptan tamo po. Itamo pong talasal pantaya. Sana po etamo magsawa king kikatamong pamanyapat mayap. Ne po, kanya po ing Diyos po alang patugot na pagkalubna kikatamo ing miyayaliwang misteryo sa tatanggapan tamo manabot king simula, manibat king minuna, karing mga tuwatamo, na anggang yani, amalyaring at yung mamalali kikatamo yung banal na Espiritu. Anya, kapamilatan daret ang buo tamong pamagobra. Pamisasan metong tamong pamanggawa karing kikatamong tungkulan na panibala tamong anggad king kikatamong Gino. Iya po ing maragula bagi. Uling itamo po alatamong balukyan. Yako po sabyang ko pong tutuke kayo. Nung ena po iabot kikatamo ning banal, nanong gawan tamo po karing daratang amanandaman. Pero nung turo na kikatamo ning Diyos o ning banal, sasakop kikatamo nung naning minamayap tamong gawan, iya po yung gagawan tamo. Nya malugod naman po ing Diyos kikatamo kapamilatanda ring matibe tamong ugnayan, apapakit na kikatamong ngeni, ding malyaring miminuman pong lalapit kaya tiking sibol amalyaring mikakatin lang kapasnawan ne po karing miyayaliwang bagi apanandamanda. Dakala po ring manandaman, dakala po ring lalapit. Pero nung pong magmetong laring kikatamong pamisip, magmetong laring kikatamong ugnayan, wala pong imposible king Diyos. Yung Diyos po itamo yung gamitana bang malyaring mipatunayan niya ketiking sulip. Kanya kaluguran na kapatad, deni pong kikatamong pamisaupan, 4,790 la po. Ren kikatamong pamisaupan nga ning aldong ini, at ating pong konsegra kanyan kay bat na po ning kikatamong pamitipon. At maya pa, abak po kaya kongan, God bless you all po. Ang Diyos malugod ya kikatamo.
Mapagpalang kay kaming Ginoo. Pun at pinibatanan nining kay kaming biye. Oy ni po kay kaming pinandit. Muna po pasalamatan daka karing hanggang lugod at patnube mo kay kami. Mo kay kakawangan karing kay kaming pamanggalo. Ikpalaki pong malyaring ablas kareti. Nunayang puriyan dakat samban kingkikang pang-espiritu ang pong katatuan. Kino ito po yung kaming katipunan nung makananong makanyan kaming misasan metong ikeng mikakapatad. Ding mialiwang aral, adialara rin kaming banalan timurin ding talapagsalita. Sana po yung makanyan lang mikental ka ring dulang da rin kaming puso, banting upayang makanyan mila pong hagdinan alaman. Banting upayang agawa mila baraka pong tumula. Ilawot miya po kami igpaying tukso, ing kapanamandaman, ating naratang mang pagsalbat king kaming yato bablasang babalita ring kang banal. Igpay, ilawot mo po sa kami. Mo itutulot tangalanan ning balang metong at metong kami. Lalong-lalo na po rin mga bayat a pagsalbat king kaming yato. Antimoying bagyo, ayun, aksidente, danop at biglang kamatayan. At ding hanggang mga tuloy nga isip, kinutulutan mo, ikaming maniwala at tutupad ka ring buri mo, sana ilawot mo kay kami. Igpapablasang, ikapuing parating kay kaming ingat. Iwaran bantam papablasan nung mga wani kay kami, kapilan man alake nga rapat. Tulutan mo po, banting upayang karingal doming daratang. Lalong-lalo na po ring kaya kaming manungkulan king kapatiran, king kasalpantayanan. Lalong may gitinan mo kayang kabyesnan. Dinan mo kaming sikanan. At pwersa banting upayang ding kaya kaming tungkulan. Makanya miyang malyaring hagawa at makanyan daka naman hapatuan. Ganun. Ang timurin ikparing kaya kaming kapatid. At alam o miyembro pa. Ing balang metong kay kami, ing makanyalashanang ingatan mo banting upayang para kayong misasan metong at mamuntu kayong buri mo. Ngayon pong mayari ning kay kaming pamitipon adwan mikekay pa. O ni po ing kabilugan, sana po ing makanyan meng tabal kay kami, ing kay kang kalam. Ingke kasanang mayupayang gamat makayanming itumpak ke kami. Banting upayang nung ninaman ngating bitbit kapanamdaman ngening oras iti kapamilatan daring ke kang upaya makanyan keng mipaldan at tanggapan miyaing sikanan. Kinudakal pong salamat ikpa ngening mayari ning ke kaming pamatipon nung nakarinig pa payapa kaming miras king ke kang banala santuario. Ngayon pong mayari niya po at mikakawani, muli ka rin kaming sariling tuknangan. Igpa nung makanano kayong payapang miras, igpa ngayon pong mikakawani na kami muli, igpa lalong-lalo na puring sakayan da rin kaming kapatid makanyan mong bendesyonan, miras langan sanang kapayapan. Ginuila po rin kaming karalungan ng pong samo kaya kaigpa tanggapan mula, at tanggapan maneman kaya kang bendesyon. Ang pong payipala, yung kang pamanimuna, iya pong mag-ari, manibat ngini ang gamaking wakas, iya nasa po.